le toeaina ma le faletua aemaise le nofo a faafeagaiga o outou uma lava. Faafetai le afio mai, faafetai foi ona o lenei avanoa. E sili ona ou faafetai i le mana o le Agaga Paia. O ia na ua mafai ai ona tatou i nei ma tatou faalogoina lona mana. Amene. So se tapuaiga e tatou te lagonaina ai le mana o le Atua, e te lagona lou olioli, e te lagona lou fiafia, e te lagona lou saoloto, e te lagona lou faamalologa. Ina nei umi o lou avanoa o le upu a le Atua. Amene. O le a tatou o la i le upu a le Alii, fesoasoani mai le tatou PowerPoint. Praise the Lord. Tatou tusi faitau na e sue ai le tusi Samoa, Mateo e 7 fuaiupu e 6. Faitau mai laia i le gagana Samoa, ae faitau mai le tupulaga lea fou lea i le gagana Peretania. Haleluia. E sue ai lau Tusi Paia Samoa i le Mataio e 7 fuaiupu e 6, ona tatou faitau faatasi mai ai laia. Ia, a o lea o le a toe faitauina mai e le tupulaga fou lea i le gagana faa-Peretania. Fakamoa lau tusi i le Mataio e 7, a o lona fuaiupu e 6, se o tatou faitau faatasi i ai. Ia, aua tou te avatu mea paia i uli, aua foi tou te lafo outou penina i luma o puaa, ne i latou soli ai o latou vae, ma liliu mai i le saeia ai o outou. Wow! Wow! E toe faitau, toe faitau. Ia, aua tou te avatu mea paia i uli, aua foi tou te lafo a outou penina i luma o puaa, ne i latou soli ai o latou vae, ma liliu mai i le saeia ai o outou. O le tiapolo e le mafaufau. O le tiapolo e le popoi. O le tiapolo e le migao. Se vaai ia i mea paia ma penina, a o lea e soli ona vae. E le gata ina soli ona vae, ae fai mai e le toe liliu mai ia oe ana mea ia ma saei oe. Ma saei au. Se i faitau le faa-Peretania, read it in English, ia. Faamalie atu ai le upu Peretania na i ai, swine. Nei e faapea sole ua palau vale mai sole le mea alii. Haleluia. Ae malie na e manaia le aumaiga e le Tusi Paia. Ha, se i oo i ai le tala. Ou te fia tautala i le avanoa ua aumai. Next. And my theme today is entitled Faitau faatasi ia. Faa-Samoa. Toe sau. Toe sau le faapalagi ma le faaperetania ia. Haleluia. O le feau na i le aso lenei, o se faatonuga mo oe ma au, aua le faataua oe. Don't sell yourself. Aua le faataua oe. Maimau oe. Maimau oe. Pe afai te tago faatau oe i le lalolagi le aoga. Pe afai te tago e faatau oe i le tiapolo taufeai. Aua le faataua oe. Don't sell yourself. Tell the person next to you, please don't sell yourself. Afai foi o nofo i ou tafa o lou toalua, fai ai, honey, don't sell yourself. Amene. Leaga e i ai foi aiga ua sell e le fafine lona self. E i ai foi aiga ua sell e le tamaloa lona self. Ua nofo le fafine ma faatau ia, nofo le tamaloa ma faatau ia. A o le feau faamanatu i le aso lenei, aua le faataua oe. Aua le faataua au. Amene. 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 Manaia foi afai o e nofo tafa i lou toalua, fesili ai, honey, a ou oki, are you gonna sell yourself? E lelei lava le fesili ai i le taimi nei o le ola, a ou oti, are you gonna sell yourself? Aleluia. Aleluia. Masalo o le isi faifeau se i tulou, e oti loa le faletua. Amene. E oo mai uma le fanau a le la fanau ma pine i ai le ata o si faletua, ae sau le faifeau malaga saina kelea, for sale. I am for sale. Pale la e faalogo i le aso nei le upu. Na matua pai le feau lea ia te au a ia. Ma ou faapea e se tia Apolo a le mafaufau. Kerisiano mataala mai ma iloa lou taua. Se tiapolo a le popoi. Ae ua ala foi ona oo le tiapolo i mea ia, leaga ua e faataua i ai. Leaga ua e avea i ai. A la e sau le faasa, don't sell yourself. Aua tou te avatu mea paia i uli po o maile. Aua tou te lafo a outou penina i puaa, aua e fetagofi soli o latou vae, ona liliu mai laia e sau e matua saei oe. Ua i ai oe? A o alu le feau e le umi a o taimi foi nei, o au ua le o toe lauga umi, ae lauga agoa. Ua uma le isi lea mea ala ai na, na, na fiu tagata, o ka se umi o lauga, ae le iloa po o le a le mea la e talanoa mai ai. I'll be brief. E vave lava tatou oo loa i le pese lea na ou iloa e faauma ai le feau. Amen. Next. Ia, se i o le mea na i luga a. O le faamatalaga le luga faapea, selling something that belongs to you. O mafuaaga e ala ai ona e faataua e te, e se atua se mea mai ia te oe. O le reason muamua na, you don't want it. Ona ua e le manao i ai. Ua e le toe manaomia le mea lea, ua e manao loa e faatau ese atu. Aleluia. Aleluia. O le mea lona lua i luga, because something is wrong. E i ai se mea ua faaletonu o le mea lena ua e manao e faatau atu. E te le taua la afai se taavale o lea ua faaletonu, e te taumafai e faatau ona e pepelo ai lava laia ae ke kerisiano. Ma e faapea leai lava se mea lelei le tama na ke fai atu o le pao ai o le tama na, but something is wrong ua e manao e faatau atu. Ae o le isi lea ma'i ua matua malosi le taimi nei lau kerisiano e faaolaina ae ova le pepelo. Ae ova le pepelo. E leai se pepelo tele, leai se pepelo laitiiti. O le pepelo lava o le pepelo. Manatua le alii fai tifaga foi lea o Jim Carrey. Lea na gata foi, you liar, liar. Amene. Amene. O le mea sili ona faanoanoa, ne i te i ua amata mai luga o le ulu o mea mo le mea o le ola pepelo. Amene. Ae i ai la ituaiga pepelo foi ia a. Valaau mai loa le bank e le i totogia atua le mokeki. Ae tatagi loa le telefoni mai, can I speak to your mom? Mai, wait, mom, somebody wants to talk to you. Fai ai po ai. And who is this? This is the bank. Fai e leai se au. Fai e leai se au. Fai ai e leai se au. A le nofo aku. You are teaching your child to lie. Don't sell yourself. Aua le faataua oe. Hallelujah. Hallelujah. Does that make sense? O le isi la e ala ona faatau because something is wrong. Reason lona tolu is useless. Ua le o toe faaaogaina. Ua leva ona taatiatia i le fale ua le o toe faaaogaina. Amene. Le microwave ua 4 tausaga ua leva ona taatiatia manao loa e faatau. A le mea mulimuli i luga o le PowerPoint, because you need cash. Ona ua e manao i se auala vave. O le mea la lea e tele na sese ai mea. Po o le a se mea taugata ma le manaia, ae a oo ina oso lou manao i le tupe, ke le kea pe fia le tau e faatau ai. Se mea na faatau mai se fia afe, ae mafai ona e faatau i se 200 ona ua e manao tele i le tupe. Ae aua ne i galo o le manao i le tupe, o le pogai lea o mea leaga uma. E le leaga la le tupe, ae leaga le manao tele i le tupe. Aleluia. E le o fai mai le Tusi Paia ia aua ne i tele ni a tatou tupe. Leaga e te maua i le aoaoga o le Tusi Paia i upu a Tavita, ou te le i maua le fanau a le Atua o aisi. Lona uiga afai e le o aisi lona uiga, o la e matua tele o le account la i le bank. Amene. O le faalavelave o le Samoa, e deposit i le aso Gafua ae draw i le aso Lua. E le mafai e le Samoa ona tuu se i kolo, kolo, kolo. Ou te le pule i tou aiga, but this is how I operate my family, my children. Masani lava ona ou tulai ma ou fai atu, o au o le tama Tutuila. I was born in Pago Pago, o le tamaititi o le town. Amen. Ae le, e le, e le o lau sikaili lea. E le o le sikaili lea au. Ae leaga ou te iloa e malulu outou, o au ia na o lou ia e leai ni ou silipa ma lou ofikino ma lou fusiua uma. Simple lava. Na ala ala i luga. Ae na fai atu loa e malulu pea, e valea au pe alu ma le ie ma e mai ai. Mea la nga fai mai loa le tevole, faaaoga le mandarin, faaaoga le mandarin. Aleluia! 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 Don't sell yourself. Aua le faataua oe. Ae na ou fai atu, o au na fanau i Tutuila, o le tamaitiiti o le town, ae pau lava lea o le gata e fanau i Tutuila, a o le faiai o le faiai Savaii, faiai Salelologa. Mo le poto e fika tupe, ola, e iloa ola. Fai atu i lau fanau, e tou te faigaluega e keu uma e au tou tupe. E le ave i le bank, leaga e draw e outou, e mai e keu e au i i, fai le tatou sefe i e keu e au. E oo lava i si ou toalua e le iloa le numera o le sefe. Leaga e o i ai tamaiti na sau loa lona matua vilivili le sefe. Ae pau lea o le bank o le 3 i le vaveao, ia vilivili. Are you alright? O mea foi o lauga aua le faa-boring ina e momoe ai tagata. But take, fai se mea ina ia iloa e tagata le mea lea e manao ai le message. Mea foi la lea, fai faalelei tupe o tou aiga. Ae loa le deposit nei ae draw taeao. Aleluia. Aleluia. A lea ua iloa, e ala ona faatau, they need cash. Sau loa lea o le fesili la i lalo, e le ka question la i lalo le PowerPoint faamolemole lava. If you can bring that question. Lea, what do you have? We Christians have very expensive products. Lea la, o le a le mea na ia te oe? What do you have? We Christian, we have very expensive products. O e iloa le taugatā o mea ia lau tau atu. Le ala foi lea ua ou faaiteite ai au ia ia te au. I am very be careful of myself. Leaga lea ua ou iloaina e taugatā tele mea ia na aumai ia te au. E taugata, e tāua tele, ua tō mai lou matupalapala mai le lagi e le Atua ma aumai ia te au. Lea la ua tō mai ma le manao o le Atua, ia ou iloa faaiteete, ia ou iloa tapena, ia ou iloa faapelepele, ae aua le faataua. Haleluia. E i ai le fanua o lou grandfather la e Motootua, silafia e au mua, le au Netzler. La ia au pepa uma o le mea ia. Ua fiu le isi au vaega e agau e faatau, faatau, fai atu leai. O lou tofi lea na mai o lou grandfather. La ia ia la e pe leai ni mea i ai, e le mafai ona ou faataua leaga e taua ia te au o lou tofi na aumai e lou mai. Ke iloa oe le value o le fanua na i le tau matua kelea. Pe kelea le value, I'm not wanna sell, it's my heritage and I want to honor my grandfather. Ae a oe, ua fia ni mea o le tou aiga ua e faataua? Ua oo lava i le aumatua a si tou toeaina ua e nofo ma faatau. Faafetai ua e sau i Ausetalia, ua olaola lelei ai le pa puaa a le tou aiga. Faafetai ua e sau ua tele ai mea o la e i ai, ua le alu a sell. A o isi, e sell i le pia. E sell ina ia maua mai. E iloa pe iti si lona toalua na maua o se aufai na faatau ai. Ah! A lea la la tatou ai le upu le faamalamalama mea ia e lua uma. It's very expensive products. Hallelujah. Toe faalogo tasi mai. A ou sauni e avatu mea ia e lua e fai mai ai i le fuaiupu. Ese ma le taugata o mea ia. E le mafai e tupe le lalolagi o le faatau mea ia. Po o Bill Gates ma le milionea lea i ai nei, he cannot buy these two. Ae vaai oe, leai lava ma sau sele, ma sau sele na alu ai. Na o le toto lava lea o Keriso e te taliaina. Ona aumai loa laia ma oe. Na aumai loa laia e le Atua ma oe. A lea ua aumai le toatele ua nofo ma faatau. Ua nofo ma faatalale i ai. Point number one. Next. Hallelujah. Lea. Okay, lea la faitau atua. O le point number one mai, you have holiness. What do you have? O le a le mea lea ua aumai ia te oe lea ou te fai atu aua le faataua? Ua aumai e le Atua ia te oe le paia. E na o le Atua e ona le paia. Na o le Atua e i ai le paia. Na o le Atua e tatau i ai le paia. A lea ua finagalo le Atua se i aumai se vaega o lona paia e paia ai Aua, e paia ai Asafo, e paia ai Eti, e paia ai tatou uma. Ae aisea la e faatau ai le paia o le Atua? Why are you thinking to sell the holiness of God? Faafetai ona o le tatou mafutaga i lenei aso. Tele lotu ua le o toe lagona ai le paia o le Atua. Leaga ua omai tagata ua leai se paia ua nofo ma faatau. Ua nofo ma faatau. Amen. E le faatonuina e au le tofa. Ae mai lava i le taimi na ou commit ai au i le Atua, na ou fai atu le Atua, so o se taimi ou te alu i lou fale, I'll come and kneel down to the altar. Ou te sau au ou te tookuli i lalo, ma ou faapea atu, o au manao se palapala, ae ou te manaomia pea lou paia e ufitia ai au i mea ou te alu i ai. O a mai oe? O taofi pea lou paia lea. Aua le faataua lou paia. Do not sell your holiness. Vaai le fuaiupu e ono. Do not give what is holy to the dogs. E le i aumaia le paia o le Atua e te avea i uli. E le i aumaia le paia o le Atua e te avea i maile ma taifau. Na aumai le paia o le Atua e ufiufi ai oe, lona siakina lea e ufiufi ai oe i so o se mea e te alu i ai. A oo ina e alu ma e ave le paia lea o le Atua, e fia paia ai le isi tama, e fia paia ai le isi teine, e fia paia ai le isi tagata, o le tagata na e te lua faigaluega, e fia paia ai, leaga o lea e vaai i le paia o le Atua lea ia te oe. So please don't sell yourself. Hallelujah. Paia uma mea o lou tino. Ia paia lau vaai. Le tiofa mai Iopu ua ou osi le feagaiga i ou mata, ne i ou toe manao atu i se isi teine itiiti. Auauna a le Atua osi le paia lea i ou tatou fofoga. Outou ia tamā matutua, leaga o isi a kama ua matutua, a ua toe ova le amio valea. Child molester. Ae a tupu la i aiga na fai mai laia e aua aua le tau ai leoleo, ae aumai le toeaina e taluga fale e mataga, tau i leoleo se i ave e loka. Leaga lea foi e ola mai le isi kenekiki o le tatou aiga. Lea foi e ola mai le isi niece. Lea foi e ola mai le isi cousin. E a e tuu pea le aua le taua ae faasolo niece, cousin, cousin, niece. Aleluia. O nei foi vaitaimi, ua le o koe, ua fia o toeaiina i teneiti, ae fia o fafine i tamaiti. That's very sad. They are selling their holiness. Ua latou faatauina lo latou paia. Ia paia lau vaai. Amene. O aso ia, sa i ai le taimi e fai mai, o ata ia e faasa ai tamaiti o tagata matutua. O taimi nei, ua oso mai ai i telefoni. And that's so dangerous. Faapaia lau vaai. Amene. A oso mai le telefoni tago scroll. Fai faapea o tatou lima. Ia. Fai mo gutu e pe kei kei. Ae loa le tusi o lima mai. Auoi ka fia makamaka. Ah. Ae ua fai o scroll mai. Whaanga faapea mai. Are you all right? Are you okay? I want you to walk out today with a message that will ring to your ears every day. Don't sell yourself. Aua le faataua lau vaai. Aua le faataua lau tautala. Amene. E i le tupu maualuga na nofo ma faatau lana tautala. E le o Papalonia tele nei na ou faia i lou malosi. Na aumai e le Atua ave a ai le mukia e pei o le povi. E ke fia ai mukia. Aleluia. Aua le faataua lau tautala. So ia tautala vaivai. Speak positive. Speak life. Tautala i le, i le manuia o le Atua. Ah, fai mai le perofetaga na aumai, His sufficient is good for us. Ua lava ma totoe lona alofa tunoa mo oe ma au. Aua le faataua lau tautala. Aua le faataua lau faalogo. Amene. Masani lou taua, ia tapuni ou taliga mai gutu o e vaivai. Tapuni ou taliga, faatutuli e le Atua ou taliga mai gutu o le au vaivai. A talanoa vaivai mai, tapuni ae fesoasoani oe, fai brother, e le faapena se tautala o le kerisiano. Toe talanoa mai, brother, stop it. Toe fai mai a brother, o le a pō loa oe. Ua ou fiu foi fai atu, brother, o lea e fai mai au mea. Aua le seaoliga lau faalogo. Amene. Aua le seaoliga ou lima. Le mea e tago i ai ou lima. Amene. Uma ni matamata toe tuu. Ae le uma ni matamata toe tuu nga mai. Koe kaga unga mai ku ko le kaga. O le gaoi le mea nga. Lou mea, lou mea stiru, lou mea makagaoi. Hallelujah. Hallelujah. Don't sell yourself. Lou tino atoa. La foi te vai e luga i le PowerPoint. Don't sell your gift. Aua le faataua i le lalolagi lau meaalofa. Ua aumai e le Atua ia te oe. And we all have different gifts. Ua ala ona feeseeseai kerisiano, ua loto vale fua le isi i le meaalofa a le isi. Haleluia. E masani ona ou fautuaina faifeau o le matou itu, ina fai mai se tele tala ia au. E ala ona tele tala ia oe, leaga lea e te i luma. The reason why they talk so much about you because you are in the front. O la e vaavaai atu ai i le faaaogaina e le Atua oe. O la e vaavaai atu ai i manuia o le Atua ia te oe. O la e vaavaai atu ai i le gaoioi o le mana o le Atua ia te oe. Na amata loa laia ona tautala. E leai lava se isi e tautala ia oe pe afai la e i tua. Mea la lea, when people talk about you, fiafia. Fai mai lou grandfather o Pulu Netsa, the more people talk about you, the more important you are. So just tell them, talk to my hand, talk to my feet. Hallelujah. E faigofie ngā. Ia ngā, ngā, ngā problem la i o ia e le problem oe. Aua le faataua lau mealofa. Aua le faataua lau taleni. Hallelujah. Faafetai tele lau le, le au asafo mai na pese. Thank you so much for your talent. Thank you so much for your voice, your vocal. Malo faafetai. I was studying the seminar yesterday. O taimi nei, tele o faili. E, e kākā, ai le faolainga moi. E kākā e o ngā, e kākā e ula ula. Ai le faolainga. What are they here? To put a show? E le, e le se fale fai show, fale nei. O le fale e afio mai ai le presence o le Atua. O le fale e afio mai ai le mana o le Atua. When a sick people walks in, e malōlō e le i toe alu i fafo. Aua le faataua lau taleni. Don't sell your trust. Aua le faatauina lou talitonuina i le mea lea ua e i ai. Hallelujah. Aua le faatauina lou faith. Don't sell your faith. Lou faatuatua, aua le faatauina. Pe ua lutia i puava, hold on to your faith. Aua le faatauina. Aua le faatauina lau faamalologa. Hallelujah. Hallelujah. And Palepa Center love. Thank you for Faletua Helen. Thank you so much. Ma tatou manafi. Valaai mai Palepa. Ua faasolosolo manuia lona aao i le mana faamalolo o le Atua. So be healed in the name of Jesus. Malolo i le suafa o Iesu. Don't sell your anointing. Aua le faatauina lou faauuga. Hallelujah. Faauuga ua avatu e le Atua ia te oe, aua le faatauina. Le mea lea na sese ai Samasoni, o le Naseri o le ata o le faauuga. God gave Samson his anointing. Na faauu e le Atua o ia o le, o le toa, ae na nofo ma faatau i lana vaai. Faatau i lona tuuinanau, faatau i lona manao. O le a le mea na maua? Na faatoilalo ai lona fili. Ae mea lea iloa ai le Atua tuu avanoa. Mai Samsoni i le Atua, ua ou faaletonu. Ae i ai lava sina alofa sina malosi lava se i matou feoti faatasi ma le vaega lea. And God is the God of second chance. Na te toe avatua. Ae foi se isi o le tonu o le mafutaga, o i ai se mea ua faaletonu o oe, po o ni mea ua e faatauina, you are in the right place in the right time. Sauni e te sau i le altar, se i toe avatu e le Atua mea ia ia te oe. God will avatu e le Atua ia te oe lona paia atoatoa mo oe. Mea mo, e vaai la i lalo, le mea la i lalo, ah. Dogs are wild dogs, they destroy sheep. O mai lea ia tau o mai le feai. La e faasamoe mo le uli. O le latou lava taleni o le faatamaia o mamoe. Se vai e le o i isi maua e o ai mamoe. Aleluia. Aleluia. Mea lea ia e faitete i le mau uli le feoai nei. Ah. Te le o faapea atu o tagata o le tou lotu o ne uli tulou leai. Leai o le tiapolo. Ae mafai e le tiapolo ona faaaoga mai lena tagata e faataua oe. Mafai e le tiapolo ona faaaoga mai lena tagata e faavaivaia oe. Faaeteete i mō mea o uli e feoai. Aua le faataua i ai mea paia a le Atua ua avatu ia te oe. So please hold on to your holiness. Taofi lou paia. Te iloa, te iloa le tagata e, e i ai le paia o le Atua. O le fiafia ia. e smile la ia. O le isi taimi a fetaui ma tagata mai, e, sole foi ke le suia, talavou lava le tagata lea. A ea, a ea, e smile lava. Sa i ai le taimi na omai ai faiaoga mai Samoa i Hawaii, ua matou mu mai Hawaii, matou pese laia i le mea na fai. E i la nai tinā faiaoga na matou faiaoga. Matou tu ma lau afine o Silia e faatali le taimi e sau ai le ma taavale. Savali mai ane fai mai, oi brother Ieti, ua talofa e, ua misi lava oe i le tatou mafutaga i o i le DOE ma le aoga. Ae ke loa le Ieti, o le mea lea e le mafai ona misi ai oe. A la e tu Silia o lou afine, fai o le a? Mai o le manaia ia o lau smile. E alu le figa mai Silia, o ai lea, o ai lea? Na ou fai atu, o le figa faiaoga, ae na te admire ina lau smile. Hallelujah. Hallelujah. E se le manaia a. Leaga la e i ai le paia o le Atua. Manatua ina ua sau Mose mai luga o le mauga, ua i ai le paia o le Atua. He looks so different. Mea foi la lea tatou faifeau, tiai le stress, ae afifi le paia o le Atua. Aua le stress na e le umi lava ua e koiaina, koe fai atu mai, talofa lava, mua mai ka. Koe fai atu mai, malo lava soifua, ua. Se tiai le stress. Let it go. And I say in the name of Jesus, stress free. In the name of Jesus, rebuke you demon in the name of Jesus. Rest. Leaga e tau na aulelei ma matagofie le fanau a le Atua. Ah, e oo foi ia te outou faletua, ese le aulelei, ese le manaia o outou. And I always say this, o le taimi e Samoa, e natural ia. E natural ia. And let me go to this part, faamolemole allow mai au. Young people, e natural outou teine Samoa. E le taimi e tatalo ai outou teine ia single mai, God, I want a real man. Bring me a real man, real man. Now you asking God for a real man, but why you have fake eyelashes? Why you have fake fingernails? Why you have fake hairpiece? Why you have fake pink cheeks? E manao le real man, I fake laumaka. Huh? If you want a real man, be a real lady. O si kemi ua mai mangai laumaka. E oso i lou pei ia oe o tiapolo. Pei ia oe o le maile le fai mai le mea lea, aua le faataua lou paia. Get real, church. Get real, church. Get real, church. Don't sell your holiness. Amene. Aua le faataua. Wild dogs, they destroy sheep. Pau lava lea o le mea e manao ai le maile feai, o le faaleaga o mamoe. A o ai oe mau? O taua o mamoe. Taua o mamoe. Afai la e le o oe o se mamoe, e uiga la o oe o le maile feai. Ae faamagalo mai e le Atua lau tala, e le manaomia ni meila maile feai i le Malo o le Atua. A lea ua tatou faalogo, please. Wrong people. Sometimes you sell your holiness to wrong people. Te alu atu lava o lau paki mai vaega lea ma e paki atu lava ae galo ai lou paia. Ae fai atu mai leaga o matou faigaluega faatasi. So what? E ave ifo tou aufaigaluega faatasi i le paia lea na aumai e le Atua. Ae fai mai leaga o le aso fanau o lou auntie. So what? Why you care your auntie? And you sold that to the wrong people. Ae la koe mai le kasi asi mea, you know, after one is two. After two is four. Aia? Manatua le toeaina ma le lomatua lea na finau le numera. Mai le toeaina e poto atu ia i le numera, mai le lomatua e poto au. Mai loa le lomatua i le toeaina, lomatua i le toeaina. Fai mai la sau numera. Mai loa la ia o le toeaina, e a? 2 plus 2. Mai loa ia, mai loa le tala le lomatua, 2 plus 2. Mai loa le toeaina, alu la e mai se vai. E alu le lomatua e mai le vaifaiga le toeaina. 4. Koe sau loa mai, se koe fai mai lau fesili mai le lomatua, e a, 2 minus 2 mai, 4. Sese a ko le quotation mai mai, 4. O fo ko fia ni au 4 gogofo mai le lotu lenei aso. E vea koe 2 minus 2 e mai 4. E faavalevalea, 0, e 0. E 0. Don't sell to the wrong people. Wrong places. Le isi lea mea e faatau ai le paia, o nofoaga sese. Amene. E mafai ona e alu i le faaipoipoga, yes. E mafai ona e alu i mea valaaulia, e paki faauma o le Kerisimasi, e mafai ona e alu. But there is a limitation for us. Ha? E ke alu pe oka mai o, Vailima, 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 Bud Light, Bud Light. Oo mai loa iā oe le e paia, let me have a Coke. Ae loa le Vailima, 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 Bud Light, oo mai oe mai, Vailima. O maua mai sau mea aoga i le upu a le Atua. Are you learning something from the word of God? E lima taitai ai oe lenei vaiaso seia oo i le Aso Sa. Don't sell yourself to wrong places. Entertainment. Le isi lea mea ua sell ai. Le loa le sau o le telefoni lea ua sau nei, o le weapon malosi lea a le tiapolo. O le media lea ua sau nei. Don't sell yourself. You young girls, you are so expensive. Don't sell yourself to the media. Aua le faataua i luga i le vaega lea, and I say protect your virgin. Puipui lou taupou. Amene. Puipui lou taupou teine talavou. Seia o le aso e toso ai lou veli. Ke iloa le veli o le faaipoipoga. E ala ona fai le veli e tau atu ai, o le kege kaupou e le i pau. Aua nei vaitaimi, e fai le veli ae omai pau lava. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. A o i ai se faaipoipoga ua sei le mic. Talofa e ua pau, ua uma ona pau. Ua leai se taimi e toe faaaloalo ai le upu a le Alii. Pau lava lau fesoasoani. Auauna a le Atua a kiliva, kiliva i le alofa. E ala ona ou talanoa pea because I love you young girls and I have seven daughters. Kele kele nei kenge lau whanau kenge and one boy. So please protect your virgin, your beauty. Amene. Tatalo i le Atua, e avatu e le Atua se tama lelei i lou olaga. He will. He'll bring the right person for you. Amene. Na ou fai atu anapo i le matou talanoaga i le matou dinner, o le ki i le fatu o le, o le tamaloa o ona mata. O le ki lea i le fatu o le tama o ona mata. A o le ki i le fatu o le teine o ona taliga. The key for all boys and men's heart is their eyes. For the ladies and women are their ears. Faafefea ona ou faamalamalama lea mea? E vaai loa le tama i se teine aulelei, e fai uma lava ana mea ina ia maua ai. E pepelo ai, e gaoi mai tupe e ave ai. E oo ai i mea faamanogi o lona tina e lau i ai. E oo i ofo o ona tuafafine e kiliva i ai. E alu uma e manao e fai uma la ua laua laua mageka mai ua vaai ai ona mata. E manao ai loa lona loto. E fagaioi uma lava. A o le ki la, o le tege aulelei la lea. Ae a oo ina talanoa ai la lau tama lea, talanoa i le teine lea, ae faalogo ai ona taliga i tala a lau tama lea manaia tele. E mageka mai lana tama lea i le loto o le teine lea. Po o le a la le aulefu foi lele. Ha? E mageka mai lava leaga o le ki lena i lona fatu ona taliga. So o le mea lea faafofoga outou teine, tatalo i le Atua, leaga o le tele o tama ia, o le pepelo ia. They are full of lies. Amene. Ai alofa le Alii e fesoasoani atu mo outou. E i ai se mea e mafai ona faamaonia. E i ai ugaalii ia ke tau vaai atu ai i le tatou mafutaga. E make sense ai lau, lau tala le fai atu. Ke vaai atu pa le fetau ia lenei faifeau ma lenei faletua. Oka se aulelei o lenei faletua, ae oka se aulefu o lea faifeau. A ua ala ona see ai, ona o le manaia o upu a le faifeau. Ah. Tama ia a oo ina tago e ola le teine, e matua aumai le dictionary e sue mai upu tetele foi e matua tusi lava faapea. Ae a oo la ina misa le ugaalii, keva loa le fine i lona aiga, a vaai mai le tina ua alu atu, mai ua, mai ua uma, ua uma a uma saleloga lea, ua uma. Tasi le aso ua uma, lua le aso ua uma. Afai o le aso lona tolu ae toe valaau atu ai le saleloga lea, tameki o le tama ulia. Toe valaau atu ai. E le umi lava toe puluki e lau tama lea, toe tago foi teu le ato ae toe alu i o. Hallelujah. Are you alright? Don't sell yourself to entertainment. Aua. O lau fesoasoani foi e le faatonuina le tofa. I am nothing. It's none of my business. But please, Christian, aua ke soga komeni fua i mea o mai luga o le Facebook. Aua, e iloa ai lou vaivai, o lou mafiafia na le iloa o le a iloa. Ae o ke vai komeni, komeni, komeni. Ia magaia loa faapea, magaia loa le ave o oe i lau tama foi lele loe le fai mea galauga ai. O ia fai atu ia o le kua oke o le malo le i luga o le Facebook. Ae aua ke komeni foi ngā mea. Let it go. Okay? Mea mulimuli. Le i le mea lea. Ke mai popo famola lava uso. Hallelujah. Hallelujah. Ia lea. The second thing that you have is pearl. O le mea lona lua lea na aumai e le Atua ia oe, o le penina. O e iloa aso ia. Ae le i tuli esea ia Satani mai le lagi. Na teuteu ai e le Atua le lagi auro ma penina ma maataua. Vai le Isaia na mea na. Ae o le aso na tuli ese ai Satani, o le aso lea na fulifao ai e le Atua mea ia. Fulifao ai e le Atua ma tuu i ai le vai e leoleoa. Mea leaga o auro ma penina ia na teuteu ai luga i i, lea ua paʻu mai penina paʻu i le sami. Ae paʻu mai auro tanu i le palapala, mea na e ala ai ona o tou mai na e sue mai le auro. A o mea ia na teuteu muamua ai le uluai lalolagi. And that's why we have divers to dive for the pearl. E tāua tele le penina. Hallelujah. Le foi ua ae mai le Tahitian pearl lea, ke ke me se marble foi ke ke vaai ai a. Koe kiki a le le se fi se uma o la ko siaki uma faletua o le tatou pulega po o kou pearl. E fiafia ai leaga e taugata toe manaia. A lea ua ou fai atu, you have pearls. E i ai penina le lagi na aumai ma oe. Faiva le fuaiupu e 6. Nor cast your pearls before the swine. O le upu lea swine mo mea o puaa aivao. Puaa feai. Puaa foi o silisili mai gifo. Ke vai ngai au tafo e, po ua le silisili gifo le tagata ngai au tafo e. Ah, ua lava ia lea lauga sali. Hallelujah. Don't sell those pearls. O penina ia le langi na mai ma they're very expensive. O a penina, what are the pearls that I'm trying to explain? Number one are your words. O au upu o penina. Aua le faataua au upu. Faifeau ae folafola se mea, make sure you do it. Mommy and daddy, when you promise something, those are the pearls to your children, make sure you do it. Leaga e i ai le ituaiga matua foi lele tau faanofo loa le tamaitiiti i le fale mai, faatali atu e, se i mao le mom aumai sau asikulimi. Faatali atu, ia lea la ua tiai mai le pearl e o mai le asikulimi. Ae omai le fale leai se mea oso loa tamaitiiti, Mommy, where is my ice cream? Fia po lou gutu, ah, ua fia po lou gutu. Matua sese lava. Only in Samoa. Leaga e le o iloa magumagu ia latou upu. You have to value your words. Ne foi lea e tauto se mea aua le faataua lau tautoga. Ko fia tagata e folafola se mea e pepelo. Ko fia tagata a, o lea ua matou atu o le folafolaga lenei e a tumau mo le Atua. Where are they? They are back to the world. Why? Because they sell their pearls. E tāua tele au upu. And please, walk your talk. Walk your talk. Le faatonuga e au le tofa, but I'm here to help. Auauna le Atua, savali le mea na e te lauga ai. Tautala ma savali ai. Ae le o le poto e tautala, ae ese le mea e savali ai. O le mea lona lua i pearls a ia lea ou te taua, o au gaioiga, your action are your pearls. Don't sell it to the swine. Aua lava e i puaa au gaioiga. Amene. Amene. Gaioi a oe i le mea e te iloa e manaia. Vaai i le mea na fai atu e le Aposetolo Asafa Luga i siva nai tinā ia. Ah, their action. Gaioi a le tinā ia. E le tutusa uma a lakou a. A lakou, a lakou gaioiga. A la e a? A la e gaioi a. Ae aua le fai mai fua oe le tinā lea na manaia au gaioiga. Kua gaioi, kua gaioi. Ia o au o le tinā le mea, siva sao, siva sao. Aua e. Vaai oe vaai mai le aofia ua e mafiki atu i lalo. Leaga ua e selling a fua au action i le swine. Ah, don't sell your pearls to the swines. O au action, those are your pearls. Whole position. Nisi le au penina no mai le Atua ou tulaga. Lau susuga i le toeaina ma le faletua. E i ai taimi e seetia ai tagata i mo mea o tulaga, mo position. Ua i luga i le position, o ngā alualu ai a laia, alualu ai a laia. Vaai, aua ke lua o i luga, o mai i lalo. Kua i pea le position i, ae o mai i lalo. Amene. Lau susuga i le Taitai o Ausetalia, e faapena foi. E i ai foi le taimi e maualuga ai, ona o lava lea i luga, omai i lalo. Lau susuga i le sui o le Komiti, e faapena lava. Aua le omai i lalo, don't sell yourself. Ah. Au faalogo mai loa la ua o i luga, ia le mea la lea. Fai atu nei le lauga, e fai atu foi au lea ua o foi swine, au swine. Au valaau mai loa laia ia Asafa ma mua, vai lau swine nga e kuli mei swine. You swine. Faaeteete ai mo mea o tofiga. Be careful. E le o leaga tofiga, even myself. Ina ua faaea e le Atua au e fai ma taitai o le mea lenei, I am so be careful. Be careful au. O au gaioiga, where will I say, where do I go? I always think of this. Taofi lelei le mamalu ma le paia lea o le Atua. And I can say this as a testimony to testify. Fai le matou faleaiga i le fua i Hawaii. Faakau ai mea. Ae te i ua sau le uso na o Apu Crichton, aumai ana faausi faakau i luma o lou faleaiga. Sau loa le fefine i le taeao na, o faausi ia mai la ie. Fai atu, leai o faausi ia mai Eva. Le mea lea i matou. Ma ia faalogo mai oe, e manaia mamao faausi a la ie tou faausi. A la e tu lou afine o Vaifale, fai mai lava le sauniga ia au. E leai lava sau tala talitali malie lava. Fai ia malie oe tiga, talosia ae te maua i i le tatou fua le faausi a laie. Ae malie oe le o... Ma ia o lau tala na, o lau tala na ia oe, mafaufau lau tala na. Ia. Le isi foi le mea o aoaoina ai tina o le mafutaga, fai se fai ai o au tala. Aua le pa pei o le pa o le mea foi lele, fai se fai ai o au tala. Fuafua au tala. Alu loa le tina ua alu. Ae fai mai loa lou afine ia au, Dad, how did you do that? My daughter asked me, Dad, faafefea ona fai oe le mea lena? Fai atu, le a le mea? Oka Dad lou uika i le fine ma na tala na fai ia oe. Ae tutu lava oe leai, you're very humble. Leai lava sau tala na faia, na o le ia, sao oe manaia le faausi na matou faausi. Fai ia, that's all right. Ae oo i le aso lona lua, toe vaai atu foi, ua toe sau foi aunty lea. Fai mai Vaifale, Dad, aua toe sau le fefine. Sau lava, sau lava le taavale tu sau loa le fefine. Sau lava tu i luma fai mai, aumai ni au plate se tolu, ma ni au faausi se tolu, ia ma le tupe lea. Kau loa fai, fai atu tina, e $50 le ova o le tupe lea na aumai. Toe faafoi atu. Ae fai mai le fefine, vaai, na ou alu atu ananafi ou fai atu i lou toalua, e, malie ia o le tamaloa la le fai lana faleaiga i o. Oka so'u pa na pa ai. E leai lava se tala na talitali malie mai lava. E leai lava e ita e fai mai malie lava ia. Mai o mai loa ma lona toalua mai, fea fea le tamaloa mai. Lale, a lale ku mai ole. Mai, e ke iloa le faifeau la o la e sau lana polokalama i luga o le TV. E ke iloa le faifeau la o la e sau lana polokalama i luga o le TV. Vaai la o i ai. O le a la lea 50 fai mai. Fai mai malie oe. Faamagalo au, le $50 na e faamagalo ai lau agasala ananafi. Toeitiiti lava fai atu ai, e le lava, e fai sina mamafa o au mea ia na, ia na tau ai mai. Se a mea ua ou malo ai? Because I didn't sell my pearls. Because I will say, o le fafine lea na sau, o le swine. A lea la faatau i ai lau, i lau pearls. Ae alu le fine fai mai loa i lou afine, Dad, man, o fai loa fale, listen. O au la e sau i luga o le TV. I am coming on the TV every Sunday la e lauga mai au. This is a public place. A lea ua alu ai loa le malosi o le Atua lea ou te auauna i ai. Ae ana sau nei pa mai ou pa atu, a ou toe oso mai le TV i nei. Ae fai mai, sole, lau tama tonu lea na palauvale mai au. Oti atoa le mea, lea ua swine ai ma au. Sau lona swine, faavalea lou swine, ua swine luga o le swine. Don't sell your pearls. Your position, your mind. Isi lea pearl na mai le Atua ia oe o lou mind. Aua le faaitaegofie e Satani oe. Don't sell it. Aua. Le isi mea o au tupe. Don't sell your money. Pay your tithe, do your offering. E eseese lava ia faamatalaga foi o lea mea. E le aofia matagi i lau tala. This is what I teach. O le sefuluai, na te tatala le faamalama o le lagi. Malachi 3:10. Your tithe will open the window of heaven. But your free will giving, o lou taulaga le loto malie, e fua mai ai au faamanuiaga. E i ai la le taimi e te sau ai lafo le sefuluai, ae leai se taulaga o le loto malie. Na o le faamalama matala, ae leai se manuia. E i ai la le taimi e te sau ai lafo le taulaga o le malie, ae leai se sefuluai, maimau le taulaga, o la e tapuni le faamalama. Ha? O isi lava level e tatau ona oo i ai tatou ma malamalama ai. Ae a o faatasi loa mea ia, e laku, e matala le faamalama, laku ma le $100, toe pau mai foi le isi mea e faamanuia mai le mea lea. Ae ese la faiga a le Atua. Afai na e lafoa se lafoga i le aso lenei ma lau sefuluai, ua matala le faamalama, a o le lafoga lea e bless e le Atua i le vaiaso lenei, ae le toe aumaia la e Atua direct mai ia oe le tupe. E iloa pe ke alu atu i le faleaiga ae sau se isi mai, ua uma ona totogi lau pili. Ai totogi Na totogi e le vaega lea. Ia, aua la ke faapea ua, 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 ua lauloa tele oe. E, e leai, o lau foai lea na fai. O lau foai lea na fai lea ua toe pei mai e le Atua. A la e ke faatalitali mai, ua fiu foi e lafo. A faapefea mea ia e maua fua? O ai ai? Aua le sauniga au tupe. Family, don't sell your family. O lau pearl ngā. Aua le faataua lou aiga. Aua le faataua lau whanau. Matou uma ia lau matua nei na ola mai Samoa. I thank God for that discipline. Ah, si lou lima pe afai na fue oe Samoa i lou tama. Ia, ua ala. A lea ua e manuia, anga le fue ua leva ona e ifi. Penei la e te loka oe ka faigata i lou mata gaoi. Ae na malosi koe ina e sasa. A lea ua manuia tatou. Don't sell your family. Don't sell your life. Aua e faatauina ia oe. Swine are unclean animals. They eat anything. O le puaa e manatua le mea lea na ala ai ona faaaoga e le Atua le puaa i totonu o le vaa o Noa. Aua e leai se faletaele le i le vaa o Noa tulou. A o le puaa la lea na kiligia le mea. Umaga mesi Noa, alu atu le puaa pomu. Ia, aia, laku le puaa, laku le puaa. Aia, e kou ke fia ai puaa pea. Ia fai loa le tali a le isi alii, o puaa na o le vaa, o puaa ia o puaa, puaa o le pa. O puaa na o le vaa, o puaa nei o puaa o le pa puaa. Amene. Last thing, mea mulimuli. Worship team, luga o le tatou laau. The result if you sell yourself. O le tali lenei pe a faatauina oe from verse 6. Muamua mai, they will cast your holy and pearls under their feet. Se vaai e le mafaufau o le tiapolo. Lea ua sausau e fao atu lau, lou paia ma au penina, ae nofo ma tuu i lalo o latou vae. Ae i ai foi le mea, e i ai le talitonuga o le kerisiano, o le mea lea tatou e fai, o le mai o le tiapolo under our feet. A lea ua sau le tiapolo reverse le mea, ua avatu le holy ma le pearl tuu i lalo o ona vae. Secondly, mai they will turn to you. Faasaga mai loa ia oe. And third, they will tear you in pieces. O mai loa laia matua saei ia oe ia e masaesae. Hold on to yourself. And Jesus bought you 2,000 years ago. Ma mai le paia o le Atua ia te oe. Ma mai le paia o le Atua ia te au. La faaiu le tatou sermon i le tatou pese lea, He is Lord. But let me tell you a story. And this is very true. Story lea lau faamatala ia oe na o le mafuaaga lea o le pese lea o le He is Lord. And na sau le tusi lea a le Assembly o le Evangel. Le magazine lea o le Evangel. Tonu o le Malo o Saiga na alu ai le missionary ma lona toalua ma lona atalii. A o taumafai e molimoli le talalelei na iu na maua ma aumai loa le a fai le faasalaga. Eli le pu tele lava, eli le lua. Haleluia. Ma fai mai le taitai leoleo a Saiga, o le a ave outou e tanuola. Will bury you alive. Ae a sui le tou tautinoga, you will reject Jesus Christ, you will be saved. E faaola outou pe a sui tou talitonuga ia Iesu. Na uulima ai le tama ma le misionare, lona toalua ma lona atalii, 7 tausaga. Ae faatulaga le aiga lea e umi le tamaloa pito ai le fine ae laitiiti le tamaitiiti. When they were holding hands, o le molimau lea, o le molimau a le taitai leoleo lea na faia le faasalaga. Na aumai ai i fafo le testimony lea, na ala ai ona lauiloa le pese lea. He is Lord. He is Lord. Fai mai le missionary, pule outou. A o au le toalua ma le atalii, e le toe suia lo matou talitonuga ia Iesu. We're not going to sell ourselves because He is our Lord. And every knee shall bow, every tongue shall confess that he has risen from the dead and he is Lord. Ulo lima ae amata loa gasulu palapala. A o pese pea le tamaloa ma sona toalua ma lona atalii, se i alu alu. Ua ae mai ai, ua ea mai ai le palapala, seia oo ina le lagona le leo o le tamaitiiti. Here is the missionary and the wife. They cannot hear the voice of their son because they bury him alive. And they keep on singing, He is Lord, He is Lord. Koe aumai le avanoa se i alu alu le lagona le leo o le fafine. And here is the man. Le tagata e le manao e faatau lona paia. Le tagata e le manao e faatau Penina. Se ona le lagona le leo o lona toalua. And they can these keep on singing. He is Lord, He is Lord. Se ona lifo a le palapala ma tanu ai ma uma ai faamatura o latou soifua. Ae o i na galue mai ai le Agaga Paia i le taitai leoleo lea, na toatuli ai ona tulivae ma faapea mai, Ou te fia mauaina le Atua lea. Ou te fia mauaina le Iesu lea. Na auauna ai tagata ia. Come on, worship team, shall we sing that? And I'll offer you an altar call. Come. Sau a oe te fai le Atua fesoasoani i lou paia, fesoasoani i au Penina.